Yohane 11. Panali munthu wina dzina lake Lazaro amene ankadwala. Anali wa kumudzi wa Betaniya kwawo kwa Mariya ndi m'bale wake Marita. Mariyayo ndi yemwe uja amene adadzoza Ambuye ndi mafuta onunkhira, nkupukuta mapazi awo ndi tsitsi lake. Lazaro ankadwalayo anali mlongo wake. Tsono alongo ake aja adatumiza mthenga kwa Yesu kukamuwuza kuti, Ambuye, bwenzi lanu uja akudwala. Pamene Yesu adamva zimenezi adati, Kudwala kosafa nako ayi, koma zatero kuti Mulungu alemekezedwe, ndipo kuti Mwana wa Mulungu alemekezedwe chifukwa cha matendawo. Ndiye kuti Yesu ankakonda Marita ndi mng'ono wake Mariya ndiponso Lazaro. Komabe pamene adamva za matendawo, Yesu adaswera masiku awiri pamalo pomwe adalilipo. Pambuyo pake adawuza ophunzira ake kuti, Tiyeni tipitenso ku Yudeya. Ophunzira akewo adati, Aphunzitsi, tsopano apa Ayuda ankafuna kukuponyani miyala, ndiye mukuti mupitenso komweko? Kodi suja usana uli ndi maola 12? Munthu akayenda masana sakhumudwa chifukwa amaona kuwala kwa dzikoku, koma akayenda usiku amakhumudwa chifukwa kuwalako alibe. Atatero adawawuza kuti, Lazaro bwenzi lathu wagona tulo, koma ndipita kuti ndikamdzutse kuti tulo taketo. Apo ophunzira ake adati, Ambuye, ngati wagona tulo achira. Iwo ankayesa kuti akunena za tulo teniteni, koma Yesu ankanena za imfa yake ya Lazaro. Tsono Yesu adawawuza mosabisa kuti, Lazaro wamwalira, komabe chifukwa cha inu ndikukondwera kuti ine kunalibe kumeneko, kuti choncho mukakhulupirire. Tiyeni tipiteko. Pamenepo Tomasi wotchedwa Didimo adawuza ophunzira anzake kuti, Tiyeni ifenso tipite nawo kuti tikafe naye pamodzi. Pamene Yesu adafika ku Betaniya adapeza Lazaro atagona m'manda masiku anayi. Ku Betaniya kunali kufupi ndi ku Yerusalemu, mtunda wokwanira pafupi makilomita 3. Panali anthu ambiri amene adabwera kwa Marita ndi Mariya kudzawapepesa chifukwa cha imfa ya mlongo wawo. Pamene Marita adamva kuti Yesu akubwera, adapita kukamchingamira, koma Mariya adatsalira m'nyumba. Tsono Marita adawuza Yesu kuti, Ambuye, mukadakhala kuno sibwenzi mlongo wanga atamwalira. Koma ngakhale tsopano ndikudziwa kuti Mulungu adzakupatsani zilizonse mungampemphe. Mlongo wako adzauka. Ndikudziwa kuti adzauka podzauka anthu kwa akufa pa tsiku lomaliza. Woukitsa anthu kwa akufa ndiponso wopatsa moyo ndine. Munthu wokhulupirira ine ngakhale afe adzakhala ndi moyo, ndipo aliyense amene ali ndi moyo nakhulupirira ine sadzafa konse. Kodi ukukhulupirira zimenezi? Iye adati, Inde Ambuye, ndikukhulupirira kuti inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, Mwana wa Mulungu, amene adayenera kubwera pansi pano. Marita atanena zimenezi adayitanira paseli Mariya mng'ono wake, namuwuza kuti, The teacher is here and is asking for you. Afika aphunzitsi akukuyitana. Mariya atamva zimenezi adanyamuka msangamsanga nadza kwa Yesu. Pamenepo nkuti Yesu asanafike kumudziko, koma anali chikhalire pamalo pomwe Marita adakumana naye. Anthu amene anali m'nyumba akupepesa Mariyayo, ataona kuti wanyamuka msangamsanga ndi kutuluka, adamutsatira. Ankayesa kuti akupita ku manda kukalira kumeneko. Mariya atafika pamene panali Yesu namuona, adadzigwetsa ku mapazi kwake nati, Ambuye, mukadakhala kuno sibwenzi mlongo wanga atamwalira. Yesu ataona Mariya akulira ndiponso anthu amene adadza naye iwonso akulira, Zidamkhudza kwambiri ndipo adavutika mu mtima. Tsono adawafunsa kuti, Mudamuyika kuti? Iwo adati, Ambuye, tiyeni mukaone. Yesu adayamba kulira. Pamenepo anthu aja adati, Onani, ankamukonda zedi. Koma ena mwa iwo adati, Munthu uyu suja adapenyesa munthu wosapenya uja. Monga sakadatha kuchitapo kanthu kuti Lazaroyo asafe. Yesu adavutikanso mu mtima, nakafika ku manda amene anali phanga. Pakhomo pake panali chimwala. Tsono adati, Tachotsani chimwalacho. Pepani Ambuye, wayamba kale kununkha, pakuti wagonamo masiku 4. Kodi sindidakuwuze kuti ukakhulupirira uwone ulemerero wa Mulungu? Tsono anthu adachotsa chimwala chija. Yesu adayang'ana kumwamba nati, Atate, ndikukuyamikani kuti mwandimvera. Ndikudziwa kuti mumandimvera nthawi zonse. Koma ndanena zimenezi chifukwa cha khamu la anthu amene ali panowa, kuti akhulupirire kuti ndinu mudandituma. Atatero adayitana mokweza mawu kuti, Lazaro, tuluka! Pomwepo munthu amene adamwalirayo adatuluka, miyendo yake ndi manja ake zili zomangidwa ndi nsalu zamaliro. Nkhope yake inali yokutidwa ndi nsalu. Yesu adawawuza kuti, Mmasuleni ndipo mlekeni azipita. Ambiri mwa anthu amene adabwera kwa Mariya adaona zimene Yesu adachita, ndipo adamkhulupirira. Koma ena adapita kwa Afarisi nakawasimbira zimene Yesu adachita. Apo akulu a ansembe ndi Afarisi adayitanitsa bungwe lalikulu la Ayuda, nafunsana kuti, Titani pamenepa, popeza kuti munthuyu akuchita zozizwitsa zambiri. Tikamulekerera chomwechi, anthu onse adzamukhulupirira, ndipo Aroma adzabwera nkudzationongera malo athu oyerawa ndiponso mtundu wathuwu. Koma mmodzi mwa iwo dzina lake Kayafa, amene anali mkulu wa ansembe onse chaka chimenecho, adawawuza kuti, Inu simudziwa kanthu konse ayi. Monga inu simukuona kuti n'kwabwino koposa kwa inu kuti munthu mmodzi afere anthu onse, m'malo moti mtundu wathu wonse uwonongeke. Kwenikweni sadanene zimenezi ndi nzeru za iye yekha ayi. Koma popeza kuti anali mkulu wa ansembe onse chaka chimenecho, ankalosa kuti Yesu adzafera mtundu wa Ayuda. Tsono osati kungofera fuko chabe, komanso kusonkhanitsa pamodzi ana a Mulungu amene adabalalika. Kuyambira tsiku limenelo akulu aja a Ayuda adayamba kupangana zoti amuphe. Chifukwa chake Yesu sankayenda poyera pakati pa anthu, koma adachokako napita ku dziko limene linali pafupi ndi chipululu, ku mudzi wina dzina lake Efereimu, ndipo adakhala kumeneko pamodzi ndi ophunzira ake. Chikondwerero cha Paska chija chinkayandikira. Choncho anthu ambiri ochokera ku midzi adapita ku Yerusalemu kukachita mwambo wakudziyeretsa Paska isanayambe. Ankamufunafuna Yesu, ndipo pamene adasonkhana mnyumba ya Mulungu ankafunsana kuti, Kodi inu mukuganiza bwanji? Kodi monga iye uja abwera ku chikondwerero kuno? Koma akulu ansembe ndi Afarisi anali atalamula kuti aliyense akadziwa kumene kuli Yesu awadziwitse kuti akamugwire.